August ni 15, 2026, Sabbath ni, Lalpan mite chhinchhiahna ni, chawlhni, lo ser ngei ngei ro tihna ni kha a ni a. In Sabbath School zirlai kar tluanin ka rawn thawn chhuak thei ka lawm em em a. Tah chuan kawr chung leh necktie ha lovin, awrh lovin ka rawn thawn ṭhin a. Sabbath ni ni chuan ka thawmhnaw ṭha ber ber ka inthuam ṭhin a ni. A ropui, Sabbath ni malsawmna ka dawn theih turin. Sabbath ni ka lo welcome na ni vangin kawr chung ka rawn ha hram hram ṭhin a ni. A lum emaw, lum lo emaw tih kha kan sawi hmasa a. Vawiin hi India Independence Day vawi 79-na a ni a. Ram pumah an lawm ang a. Mizoramah pawh minister ten khawi khawi emaw an sem darh ang a, tikhan parade an chhang ang a, flag chibai an buk dawn a ni. Kei pawh ka dam phawt chuan Aizawl a ka awm tawh hnu hi chuan Lammualah hian ka tupa te, ka fapa te ka hruai ṭhin a, remchan phawt chuan. Mahse hruai ziah chu ka ni lo va. A chhan chu a ropui ka ti a, India kan han zalen hi, British awpna hnuaiah kan han zalen hi a hlimawm em mai a, vawi 79-na lai lo nih nen. Han lawm ka chak a, Lammual kal pawh ka chak khawp mai a. Mahse Sabbath ni ni vangin ka kal dawn lo a ni. Mahse ka thinlungin a lawm tho tho tih kha kan sawi a. TV-ah te pawh en theih ngei ang, mahse Sabbath ralah a remchan leh ka en mai ang. Awle, chu chu ka ti nge tih chuan Sabbath ni ni a, ka inkhawmna ni tur a ni a. Lammuala kal chu ka inkhawm thei dawn si lo va. Khata kal lai kha chuan lei leh van siamtu chawlhni kha ropui ka ti zawk a, ka inkhawm ang Pathian rem a tih chuan tih kha kan han sawi a. Tukin zing dar 4 leh minute 55 ni a chhuak ang a, tlai lam dar 5 leh minute 53-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Tunkar chhunga kan zirlai, Sabbath School zirlai kan zir tur chu Krista thawhlehna thiltihtheihna tih a ni. Kan chang vawn tur chu, tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan kan thuhril hi engmah lo a ni ang. Paula chuan kan thuhril hi Krista kha kaihthawh ni loh chuan engmah lo a ni ang a ti a. A ngai pawimawh hle mai, a pawimawh zia a sawi tih chu. In rin pawh engmah lo a ni ang. Isua ka ring pawh ti duh suh. Engmah ni chuang lo. Isua a thawhlehna in rin loh chuan a tihna tluk a ni. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan in rin chu engmah lo a ni ang a, in sualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Korinth khat bung 15, chang 14 aṭanga 17-ah a inziak a ni. Krista kaihthawh ni loh chuan sualah kan la awm reng tihna a ni. A chhan chu Isua kha a thi ni ringawt kha a tawk lo. Kan sual kha thlanah a phum a. Tichuan, sual tel lovin a tho leh ta ang khan, nang leh kei pawh hian kan sual kha baptisma changin tui thlanah kan chang ang a, kan hnim phum ang a, thlawr mai ni lovin, puanzar hnuaia kun mai ni lovin, theh mai ni lovin, kan pil vek tur a ni. Mithi chu kan phum pil ṭhin ang hian, Isua ngei pawh kha phumin awm angin, baptisma pawh hi phum, Isua thihna entirna ni vangin phum a ni tur a ni tih te kha han sawi kai mai mai teh ang. Thil mak leh ngaihnawm ang reng tak chu Paula te hun lai pawh khan mitthi te hi an tho leh dawn a ni tih ring lo eng emaw zat an awm tlat mai. A dik ngawt ang tiraw. Thi tawh a, mithi tho leh kan hre tawh lo in lawm e tunlai phei chuan. Mizoramah phei chuan eng emaw hei an thi chiang mang lo. Engtin emaw motor an sawh leh dawt a, an nung leh te pawh an awm a ni mah, dat mithi tho leh tih hming pu hi an tam mai a. Mahse, heng ho hi ka ring miah lo. Ka rin lohna chhan chu mithi tho leh te hian testimony an sawiin vanram an fang zel a ni. Bible kal tlat a ni. Thih veleh hian vanram an kal reng reng lo. An thlarau an thaw chiah kha vanah lawn an tih kha, kha mai kha a ni. Vana kal thei lo, taksa nei lo, ruok am a nei lo. Vana Pathian fak ta te insawi te dawt vek a nih. An fak reng reng lo. Mithi te chuan Pathian fak lo a ti kha Lal Davidan. A sawi tur va tam em. Chuvang chuan khang hun lai khan, Paula hun lai pawh khan, mithi tho leh te an ring lo hial a ni, a dik khawp mai. Kan rama tho leh awm fo mah se dik chuang lo a nih chu. Khati hun laia mite khan thihna in mihring taksa thil a thlen hi an hmuh chiang a, mithi ruang chu a lo tui ralin chumi hnuah a lo rovin vaivutah a chang ta a ni. Mithi dik tak chu a lo tawih ral anga, an chang leh, vaivutah an chang leh ang. Hei, keini ramah chuan thih ve leh te khan, YMA ten kuang an siam a, inphum mai a, ni khat thil thu a. Ram dangah chuan hei thawn ei lo a, te video te rawn siam a, tak tak nge ka hre lo va. Mithi dahna hmun an dah te khan tho leh ṭhin an ti a ni. Tho leh te an awm ṭhin an ti a. Chu chu thil awm thei pawh ni mai thei, thiamna khawvel scientist chuan chhut ta se, tia kan thaw tawp hian, tia kan thaw kha la kha tawp pawh chuan thi kan ni mai a. Kha engtin emaw lo awm thei leh te pawh ni mahna, rei tak a awm chuan, phum lo a awm chuan, mahse thil kha tak a ni mai thei a ni. Khati hun laia mite khan mithi ruang chu tui ralin chumi hnuah lo rovin vaivutah a chang ṭhin tih kha an hria a. Taksa thawhlehna thlen theih reng an ring lo. An hmangaih kal ta te chu kum tam tak an thi tawh a ni tih an hre bawk a. A tam zawk phei chu a la dam te dam chin ai rei zawk daih thlana an awm tawh a ni, a ti a ni. Kan pu, pi, pi ho khan te kha thlana an awmna rei tawh, an tho leh lo. A dik hle mai. Amaherawhchu tunlai hian zirtirna, sakhaw ṭhenkhat zirtirna ah chuan kan thi hian, pian nawn lehna a awm a, a ti a ni. Rebirth an tihna a awm e. Tah chuan, taxi khat lai khan kan treasurer ṭhin hi, Hindu nia, vai nia, Gurkhali. Chu chuanin, kan infiam thei thih hunah eng ang nge pian leh ang te kan inti a. Kan fiam a, nang chu i sual em a, i dam lai hian bawngah te piang a, vaw zawt zawt ang che te kan ti ṭhin a, kan fiam ṭhin a ni. Ani chuan zawngah ka piang dawn ti ta in ka hria a ni. Awle, engpawh ni se, a ngaihnawm ve mai mai tiraw. Pian nawn leh te hi an ring tlat a nih chu. Mithi te thawhlehna hi mihring te thlirna aṭang chuan vawiina a awihawm lo ang tho hian hmanlai hunah pawh mite tan thil awihawm lo tak a ni a. Chu tak chu Paulan hrilhfiah sak a tum pawh a ni reng a ni. Isua kha a thih khan a thawh leh an ring lo. Zirtirte pawh khan an ring lo chu nia. Ka tho leh ang a tih pawh khan a awih reng reng lo a ni. Mithi an tho ngai tawh lo. Mahse, ni chu a sawi lawk angin tuk thum tuka tho leh ta a ni. Thawhlehna thu hi a pawimawh em em a, Isua kha tho leh lovin ni a, a insawi ang kha lo ni tak tak mai lo ta se, Kraws khan pawimawhna engmah a nei lovang. Kan sual man bala a tlak a ni hek lovang. Kan sual man ba kha a tlak lovang, a ti a nih chu. Hei, kohhran ṭhenkhatin Mizoramah pawh, a bikin UPC te hian Isua khan min tlan hman lo, an ti tlat mai. Engtin nge an tih dan ka hre lo a, Kraws-ah khan kan ai a thi a, kha ngawt kha chu la tawk lo reng a ni. Mahse, phumin a awm a, kan sualna zawng zawng kha a phum bawk a. Sual tel lova thawh leh tak thu kha an ring tel lo a ni maithei. Isua thaw angin ka tho leh ang tih kha an ring lo a ni maithei, hre lo le. Kan sual man ba a tlak lovang, thihna ringawt kha ni ta se tih a nih chu. Beidawnna mai bak chu chan tur dang kan nei miah dawn lo tih a ni a. Nimahsela, kan Lalpa chu a tho leh a, chumi hnuah vanah hruai chhoh niin a hnenah min hruai ve turin a lo kir leh dawn a ni. Eng atan nge Isua kha a thawh leh kher le? Thlana kha a tia ṭawih ral ve mai lo kan tih chuan, vanah hruai chhoh a ni anga a thawh leh hunah a hnenah min la hruai dawn maw le? Chu chu ni chhandamna famkim tur chu. Min chhandam hman lo an tih te hi, engtin nge an tih dan ka hrethiam lo va. Kei chu min chhandam ka ti a nih. Min chhandam a, vana min hruai dawn. Isua tho leh a, in tan hmun siemin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun khan siem chuan ka lo kir leng a, ka hnena ka lang chu min ti alawm. Isua lo kir leh hunah lak ka ni dawn a nih. Chu tur chuan a ni, Kristian ka nih. Chu tur chuan a ni, Sabbath te ka ser a, ei le in ti lo tur te ka ti lo va. Kan thurin hrang hrang Bible-in mi te ka zawm tlat na chhan chu a nih. Tunkara hian Korinth 1 bung 15 leh helai thuina Krista thawhlehna chungchang a sawi dan kan luh chilh dawn a. An chhehvela awm milem be mite thil thlir danin a chim hneh em avang te pawh a ni ang. Korinth kohrana mi ṭhenkhat te pawh khan thawhlehna an ring lem lo. Chutiang ngaihdan neitute chu Paula hian a chhang a, Krista thawhlehna kha chhandam kan nih theih nana kan beisei awm chhun a nih zia a hrilh ta a nih. Krista thawhlehna kha engtin maw, kan chhandamna a nih theih nana kan beisei awm chhun a ni, a ti a nih chu. Min chhandam hman lo lam ni lovin kan beiseina tihlawhtlingtu a ni tih kha i hre chiang ang u. Vawiin Sabbath ni hlim takin hmang ila, hmun hrang hranga Sabbath vawng teh u. Amah fakin i zai ang u, tiin ka pain hla lo phuah a, khawnge a kel rual, a kel rualin kan sa teh ang. Lalpa Sabbath ni a thleng leh ta. Hlim leh lawmin i chawimawi ang u. Kan lungngaina zawngte kalsanin, a in thianghlim i pan zawk ang u. Hlim takin zai la, Lalpa fakin zai ho vang u. Sabbath ni, Sabbath ni, Lalpa fakin i zai zel ang u. Lalpa Sabbath ni a thleng leh ta. Hmun hrang hrang a Sabbath vawng teh u. Amah fakin lo zai zel rawh u. Van in nuam tak chu kan thlen hmain, hlim takin zai la, Lalpa fakin i zai ho vang u. Sabbath ni, Sabbath ni, Lalpa fakin i zai zel ang u. Lei thar leh van thar kan thlen hunin, Lalpa Pathian ropuina enga, van angel rual hotna nen amah fakin kan zai ho leh ang. Kan lawm a kim tawh ang, kan mita mittui a luang tawh lawng. Beram no, Beram no, Lal Isua chu kan fak reng tawh ang. Lalpa Sabbath vawngtute chuan van kan thlen hunah Lal Isua hovin Sabbath ni kan ser leng a, amah fakin kan zai ho tawh a nih. A va ropui em! Chu chu nghakhlel takin kei ka thlir ṭhin a nih. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.